Wahid Isnain Salis Arba'ah 4, 3, 2, 1. Back on my channel, Bang Kiwir, channel orang pinggiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiwir, mantap dah YouTube-nya. Lanjutkan, lanjutkan. Buka tuh YouTube-nya, channelnya Bang Kiwir. Di subscribe, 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 subscribe apa ya? Yang penting itu dah. Terima kasih. Bang, bang, bangun, hoi. Ya elah nih orang ya, bang, bangun, woi, bangun. Masya Allah nih orang ya, kudu pakai sajen ini mah dah ah. Ujuk dah nih orang ya, masih tidur aja. Bener-bener nih, gua sajenin juga ini mah. Ya, ngopi dulu Bang Jiwir. Ya, ngopi dulu Bang Jiwir, biar fresh katanya Bang Pelong. Mantap. Ya pokoknya kalau ngomongin kopi, Bang Kiwir lagi ngebahas kopi nih. Ini kopi utak-utakannya mah di Depok sama sekitarnya doang, kagak kemana-mana. Iklannya juga ora ada. Tapi ya yang Bang Kiwir bingungnya ini penggemarnya militan bener. Bukan apa-apa, udah pokoknya fanatik bener dong. Mau kemana-mana tahu apa, kagak mau kopi yang lain. Sampai ada yang bawa-bawa dari rumah. Nah orang yang belum pernah nyobain ini kopi, sekali nyobain ini kopi, gundam, kaget. Ini kopi apaan? Emang apa? Mantap rasanya. Yang Bang Kiwir juga sering saksiin. Tapi Bang Kiwir juga sama, penggemarnya juga. Kopi apa enggak? Liong. Jangan coba-coba kalau udah kenal Liong. Yang belum pernah nyobain, sekali nyobain, tetap manteng nenep di Liong. Lanjut Bang Kiwir, kopi Liong memang maknyos. Lanjut Bang Kiwir, kopi Liong emang maknyos. Bang Kiwir sendiri pernah ya. Bang Kiwir sendiri ini madah, bukan orang. Bang Kiwir main ya ke satu tempat. Ya namanya kita mah kan udah kebiasaan mampir di warung, palang lagi mentak banget rumahnya, mampir dulu dah kita lagi gawe. Nah, Bu, mesen kopi, kopi Liong. Itu kata ibunya, orang Depok Bang ya. Bang Kiwir kayak, hei iya ya, kagak ada Bang kopi Liong. Nah dari situ itu ketahuan dicap orang Depok. Kencingnya babeh emak abah empo adek semuanya pokoknya. Bang Kiwir pernah ya, belum kan kita pelesiran piknik dah ceritanya, naik bus udah tuh rame-rame. Ini supir kita lihat rumahnya ngantuk banget pas sampai sono. Ini keluar pulau pelesirannya rada jauhan. Teman Bang Kiwir kan kagak tega tuh sama supir, dikasih tuh supir kopi ceritanya. Pas dia nyobain, wah mantap amat ini Bang kopi. Kopi apaan Bang ya? Kata teman Bang Kiwir, ya kopi sini Bang. Beli di mana? Di sini bener. Iya. Akhirnya udah beli bener tuh kopi sampai 5 kilo. Orang kata dia tuh kopi wangi banget. Liong yang dikasih teman Bang Kiwir. Pas sampai rumah paling dia ngomong gini, siapa yang kalah nih orang ini beda rasanya. Jadi dia mau bukan kopi Liong, beli kopi di sono. Yang diminum kopi Liong, kopi temannya Bang Kiwir. Nah, ini kopi kalau yang buat penggemar sejati, pencinta sejati, ya militan banget kan tuh penggemarnya, fanatik bener. Ini kopi airnya kagak boleh air dispenser sama air termos, kudu airnya yang dijerang, yang dimasak dulu sampai mendidih, kalau bisa pancinya sampai pecah. Nah, yang lebih gila lagi teman-teman Kiwir, sampai gedor-gedornya dilolong. Bukan main ini kopi. Nah ini juga orang-orang Depok Bang Kiwir samperin nih. Bang Kiwir tanya, orang Depok sejati mah biasanya ngopinya liong. Ya, pantengin terus ya. Bang Kiwir mau ngelipir sebentaran rumah warga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini apa ya rumahnya? Ya, kenapa toh? Nah, ini rumah Poma ya? Iya benar. Kirain mirip Medina. Poma ini? Iya. Ada rumahnya kok. Oh iya, ada apa? Kita mau orang Depok kok. Iya benar, ngapain? Kita mau negesin. Kenapa ya? Kok katanya doyan kopi? Bukan main. Poma katanya doyan kopi. Kalau orang Depok. Iya. Kopinya apa kok? Kopi liong. Kopi liong? Iya. Kan kopi liong. Kalau kagak ngopi liong gimana kok perasaan? Ujuk keliling kepala dah. Ujuk keliling. Mendingan nggak madang daripada nggak ngopi gue mah. Mendingan nggak madang ngopi. Iya. Ngomong-ngomong baju lu demak amat nih, Tong, dari mana lu, Tong? Tokoan po tadi kita udah ngemper-ngemper di jalanan, hujan. Kehujanan. Iya kagak asat-asat hujannya. Jadi kagak mampir lu di rumah orang? Iya kagak mampir rumah orang, mampir di emperan beda. Masa lo kesian banget ini, jadi pengen ngopi kali ya, biar anget-anget. Iya beneran. Kopinya liong sini mah, Tong. Duduk iya, ya? Lah boleh, siap ya. Gue sendiri dulu ya, Tong ya? Boleh, boleh. Iya. Pinjam sini ya? Iya, siap. Siap. Lah kalau urusan kopi mah apalagi liong. Siap baik Bang Kiwir mah. Iya, Bang. Gua Bang Kiwir yang bikinnya kapan, Bang? Sekarang. Oh, kirain tahun depan. Kan kita masak air dulu. Oh, dijerang. Nah, kalau kopi liong begitu, dijerang. Dan diem-diem ya, Kiwir ya. Iya, gua masak dulu ya. Iya. Ini ngomong-ngomong gak ada burung ini. Ini ada burung apa ya? Lama amat ini orang bikin kopi. Tidur apa ya? Kagak, tadi Bang. Oh. Ini kan dimasak dulu airnya. Air usah ini gebasung bisa ini. Bukan main, gua kalau ngopi segitu, Tong, itu mah lu gua nggak penuhin, Tong, kopi lu, Tong. Anu banget, guys. Mantep banget ini kopinya, mana selodor pisan ini. Awas, Kiwir, kau yang duduk di sini, Kiwir. Nah. Lu di bawah, Kiwir. Oh gitu ya? Iya. Di Depok beda, kopi liong ada ya. Iya. Pokoknya kalau kagak ngopi liong puyeng pala gue ya. Bukan main. So, tapi udah pernah nyobain kopi lain? Oh nggak bisa. Kagak bisa. Kagak bisa kan gue dah. Jadi kopi liong pasti kopi liong juga. Keliling, awas Tong, panas ya Kiwir. Ini pakai garam kali. Mulut lu ntar melepuh lagi. Ya, Empomai, alhamdulillah Bang Kiwir habis hujan-hujanan sediain kopi. Minum boy ya, silakan Tong. Mantap kan? Wah, itu nanti diberakin burung di situ. Mana? Ini burung dijual kok? Kagak. Kali dijual buat beli kopi liong. Kagak, emang biasanya burung di situ. Kiwir oke, Kiwir oke, Kiwir oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semua. Cangcingnya babe. Kalau kata orang Betawi, kalau belum kena kopi mati belum melek. Nih kopi liongnya ya, timpalannya sama rokok Samsu. Mantap. Cangcingnya babe ma bapak empo abang semuanya, Bang Kiwir udah nebak, udah numplok di warungnya Empo Deska. Langganan Bang Kiwir ngopi-ngopi. Pala udah belengerang banget, udah pada puyeng dari tadi. Pengen ngopi nih. Ini di sini nih ada sosis bakar, ada es krim kali kalau aus romanya gerak bisa minum es krim. Po. Ya. Kopi, Po. Yang kemarin belum dibayar ya? Yang mana? Jangan makin nanya yang mana. Bayar, saya kan buat modal lagi nih. Hitung. Saya Ditanyain yang kemarin, heng deh. Jadi berapa po totalnya? 4,5 juta, Bang. Masya Allah, hutang kopi liong doang sampai 4,5 juta. Jual ngempang ini Bang Giwir rumahnya. Oh ya, hitung bener apa itu udah sedihin aja dulu deh, po. Itu mah gampang, ntar hitung-hitungannya habis lebaran haji baik. Saya habis jual sampi ntar. Aduh, mantep banget dah. Ini tinggal ubah doang sambil nungguin kopi. Kopi lama amat ini. Pok, bikin apa, Bang? Iya, bikin kopi apa bikin surat tanah lama banget. Bikin kopi kan bikin surat tanah. Dan ntar dibayar nanti lebaran aja sekalian. Waalaikumsalam. Aku Bang Kiwir. Udah lama, Bang. Alhamdulillah. Ngebaju udah mari. Emang masih doyan kopi? Masih, Bang. Ente masih ngopi kagak? Masih ngopi kalau bisa dihilangin, Bang. Kalau rokok masih bisa ngilangin. Sama liong susah banget ngilanginnya, Bang. Ngilangin dah, ya Tuhan. Rokok aja mah bisa dihilangin sama kawan kita ini. Kalau kopi mah kagak bisa dihilangin, apalagi liong. Abang, aku ngomong udah lama nih, Bang, sini. Ntar dulu mau yuk kopi dulu. Oh, iya, Bang, ya, Bang. Iya. Kagak, saya kebetulan lagi lewat kayak abang ini loh, soalnya kan abang mah mukanya udah sering banget seliweran di TV, Bang. Makanya saya pikir kayak minta bacang ya. Minta bacang, minta bacang. Ngopi. Iya. Oh, bikinin kopi satu lagi. Kagak usah, kok. Saya mah ini kesianan sama tukang dagangnya, saya udah kelar tahu kelakuan Bang Kiwir soal ini. Ngomong ngeluarin dompet, ngeluarin duit. Tinggalan lagi dompet. Ya udah, Bang, ya kok bikin lagi telepon dah. Ya. Cuma saya mau ngobrol-ngobrol dulu nih sama Bang Kiwir, ini udah lama nggak kelihatan, ini nggak ketemu ini. Kata apa-apa dah, kita rasanya kuat banget. Ini kopi, Bang, dari zaman Republik kali, Bang, zaman penjajahan udah ada. Sudah ngopi ginian, Bang. Saya kan orang dulu, Bang. Jadi udah nggak bisa ditinggalin deh, Bang, kopi ginian, Bang. Udah mantep banget. Ini ngurus sepatnya, Bang. Abang tahu kan ngurus sepatnya? Udah mantep banget, Bang. Babe, ma baba, empo abang semuanya. Pokoknya kalau yang pada mau ngopi-ngopi, mampir di warung Podeska yang ada di kawasan Kukusan BG Depok, Jalan Bungur 1. Nah ini ada itu nih, kopi liongnya standby. Ngopinya mah boleh, ngutangnya jangan ditulas. Ngutang nggak apa-apa asal bayar. Pokoknya di sini lengkap, ada goreng-gorengan, ada kopi, ada yang seger-seger, ada es krim, makan macam sosis bakar juga ada. Gitu baik, yang bisa bagi tampilin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.